cerita dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, ya, na riwayat daripada Abi Sa'id Al-Khudri, akan bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berkata, ia adalah pada siman yang ada ia sebelum kamu itu seorang laki-laki yang telah membunuh ia akan 99 jiwa. Ya. Neupeugah lé Nabi, na sidroe ureuëng, ya, umat yoh gohlom gata, geupoh gob 99 droe ka. Ya, ka lheueh geupeumaté gob 99 droe. Ya, nyoe hadis sahih nyoe. Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Fasa'ala an a'lami ahlil ardi, maka bertanya ianya rajul daripada yang paling alim ahli bumi. Ya. Beudôh si rajul bunoe, si rajul nyan jih ka lheueh ipoh gob 99 droe. Ibeudôh si rajul ijak treuk bak ureuëng nyang paleng malem lam bumoe nyan. Ya. Kiban cara, ya, kheun si rajul. Lôn ka lheueh kupoh gob 99 droe. Nyoe uroe nyoe keuneuk taubat. Kiban cara? Fadalla ala rahibin fatahu. Geutunyok lé ureuëng nyang paleng malem nyan. Oh, keudeh neujak. Ideh na rahib ideh. Ya. Pendeta Yahudi, ya, yang sedang beribadat. Rahib nyan, peue kheun ulama Yahudi, ureuëng abid kalangan Yahudi. Jak teukeunan. Faqala, maka berkata ia rajul, ikheun lé si rajul, innahu, yakni nafsahu, sesungguhnya, yakni maksud ia akan dirinya, ya, dirinya si rajul. Qatala tis'ata wa tis'ina nafsan, itu telah membunuh ianya rajul akan 99 jiwa. Ya. Ipeugah lé si rajul, lôn ka lheueh kupeumaté gob 99 droe. Fahal lahu min taubatin? Ya. Kon droe mai tanyong ipeugah ék bacut. Ya. Ipeugah lé si rajul, meunoe na sidroe ureuëng wahai rahib, ka lheueh geupoh gob 99 droe. Ya, innahu meunoe seseorang. Ya, maksud droe. Ya, hana ipeugah droe, kan? Fahal lahu min taubatin, na cara nyan keu ureuëng nyan untuk taubat? Qala la, kheun rahib, hana cara. Ya, meunyoe 99 droe nyang ka lheueh peumaté gob, nyan ureuëng nyan hana cara untuk taubat. Hana, ikheun lé rajul. Hana, icok peudeueng, faqatalahu, pak, ipeuduek nyan. Ha, bunoe hana ipeugah droe jih gob nyan. Ha. Ka ipeumaté. Fakammala bihi mi'atan. Fakammala bihi mi'atan. Maka ipeusempurna ianya si rajul deungon nyan rahib akan keu 100. Ha, ka keu ngon geunap ju keudeh. Ha. Tsumma sa'ala an a'lami ahlil ardi. Kemudian bertanya ia rajul daripada orang yang paling alim ahli bumi. Fadalla ala rajulin alimin, maka menunjuk ianya a'lam ahlil ardi kepada seorang laki-laki yang alim. Ya. Itanyong lom bak ureuëng laén, ilôn ka lheueh kupoh ureuëng 100 droe. Na cara untuk taubat? Oh, keudeh neujak, bék bak lôn tanyong nyan. Ideh na ureuëng malem ideh. Nyan, keunan neujak. Faqala lahu, innahu qatala mi'ata nafsin. Maka berkata ia si rajul baginya orang yang alim, innahu, sesungguhnya rajul itu telah membunuh ia akan 100 jiwa. Fahal lahu min taubatin, maka adakah baginya itu pada taubat? Ya, na ureuëng ka lheueh geupoh gob. Ya, 100 droe. Na cara untuk bertaubat? Faqala, na'am, berkata ianya orang alim, ada. Banyak jalan untuk bertaubat. Wa man yahulu bainahu wa bainat taubat. Siapa yang menghalangkan di antaranya seseorang dan antara taubat? Hana ureuëng. Taneuk halang-halang ureuëng laén, hana penghalang antara sidroe ureuëng deungon taubat. Asai geuneuk taubat, sabe-sabe na keuseumpatan. Ya, keu ureuëng malem nyan. Rahib bunoe jih ureuëng ibadat. Ya. Ureuëng peue keuh, ureuëng ibadat. Ileumèe dit, ileumèe bebe paih. Nyoe ureuëng malém. Nah. Geujaweueb lé ureuëng malém, na cara tobat. Hana halangan sapeue pih. Ya, intaliq ila ardi kadza wa kadza. Berangkat olehmu kepada negeri pulan. Ya, jak keudeh. Ya. Fa inna biha unasan ya'budunallaha azza wa jalla. Nyan inan di nanggroe nyan. Ya, itu manusia-manusia yang sedang beribadat oleh mereka itu akan Allah azza wa jalla. Nyan inan peureute ureuëng ibadat mandum inan. Abid mandum inan. Nyang keunan jak. Fa'budillaha ma'ahum, maka beribadahlah kamu akan Allah beserta mereka itu. Duek ju lam kawan ureuëng nyan peubuet ibadat. Wala tarja' ila ardika. Fa innaha ardu su'in. Dan jangan kamu kembali kepada bumimu, karena sesungguhnya bumi kamu itu adalah bumi jahat. Ya, nyoe dari nyoe jak ju keudeh u nanggroe jih. Bèk lé gisa u gampông, nyan nanggroe droen, nanggroe brok that, ya. Kon nanggroe mulia. Ya, dari nyoe beurangkat ju keudeh. Hana woe lé. Hana woe, jak cok bajèe, jak cok tah, hana geubi woe lé lé ureuëng além nyan. Beurangkat keudeh, bèk neugisa keudeh u gampông, ya. Gampông droen meuganöng. Ya, takot droe keudeh u gampông teuk ka hana jadèh lom. Ya. Ka kheueh. Fantalaqa, maka beurangkat ianya si rajul bunoe. Hana geuwoe lé u gampông dari teumpat ureuëng além nyan meunuju ju keudeh bak gampông ureuëng-ureuëng abid. Hatta idza nasafat tariqu atahu malakul mauti, sehingga apabila separuhlah jalan, niscaya didatangi akan dianya rajul oleh malaikat maut. Watèe ka na peurjalanan geuhnyan siteungoh dari teumpat ureuëng além ngon gampông ureuëng abid, malaikat maut pih trok kheueh. Ya. Fakhtasamat fihi malaikatur rahmah wa malaikatul azab. Maka berdakwa-dakwilah padanya laki, padanya si rajul oleh malaikat rahmat dan malaikat azab. Ka geudawa malaikat rahmat, malaikat azab. Kheun malaikat rahmat, nyoe hak lôn. Kheun malaikat azab, pane nyan cit hak lôn nyan, rezeki lôn nyan. 90 droe ipoh ureuëng. Nyang keu 100 ureuëng ibadat ipoh. Hak that nyan jih nyang keu lôn, kheun malaikat azab. Kheun malaikat rahmat, bèk, jih na tobat. Hak lôn nyan. Ka dawa-dawa inan. Ya. Faqala malaikatur rahmah, maka berkatalah malaikat rahmat, "Ja'a taiban muqbilan biqalbihi ilallah." Datang ianya si rajul, hal keadaannya rajul itu orang yang bertaubat, lagi yang menghadap ianya rajul dengan hatinya kepada Allah. Nyan jih kan ineuk jak nyan, watèe jih ijak ibeurangkat daripada rumoh ureuëng além menuju kepada gampông jih, nyan jih ka geukheun taéb nyan. Ka jak tobat jih nyan. Alien sarai jak nyan até jih nyan peunoh ihadap kepada Allah Taala. Kiban kon hak lôn nyan. Nyan ka geumeudali malaikat rahmat. Wa qalat malaikatul azab, dan berkatalah malaikat azab, "Innahu lam ya'mal khairan qattun." Nyoe geuron peugah, tapi jih goh lom peubuet keubaikan meulimong pih. Ya, ineuk jak tobat nyoe. Innahu, sesungguhnya itu tidak beramal ia akan kebaikan meulimong. Meulimong tan kebaikan lom. Barô ineuk peubuet. Ya, kiban kon hak lôn. Ilôn kon nyang kungieng, desya nyang kana dum 100 droe. Idon nyan neungieng, barô ineuk peubuet. Keu malaikat maut. Keu malaikat azab. Fa atahum malakun fi surati adamiyin. Maka didatangi akan mereka itu oleh seorang malaikat di dalam bentuk manusia. Faja'aluhu hakaman bainahum. Maka menjadi oleh mereka itu para malaikat akan dianya malaikat dalam bentuk manusia, akan keu hakam bainahum, keu hakim di antara mereka itu. Ya. Trok malaikat laén. Ya. Lam bentuk ureuëng, bentuk manusia. Nyan paih that. Ya, nyan pat kana ureuëng sidroe. Ya. Nyoe geutanyoe ka teungoh tameudawa. Nyoe ureuëng jamé nyoe, nyoe teulantik keu hakim. Ya, untuk memutuskan perkara di antara geutanyoe. Malaikat adeueb ngon malaikat rahmat. Faqala, maka berkata ianya hakam, hakim bunoe berkata, "Qisu ma bainal ardaini." Ya, sipat olehmu barang di antara dua bumi. Ya, di antara dua nanggroe atau dua boh gampông. "Fa ila ayyatihima kana adna fahuwalah." Maka kepada barang mana keduanya dua bumi ada yang si rajul itu yang lebih dekat, maka bermulanya rajul itu baginya. Salah satu dua boh bumoe. Ya. Ciri pai ho toe. Ya. Meunyoe toe keu bumoe ureuëng abét, nyan berarti ka keuh keunan jih. Meunyoe toe keu bumoe nyoe, ka keuh keu ureuëng nyoe. Ka keuh sipat treuk. Ya, faqasau. Qasu. Ya. Faqasu, maka geusipat oleh mereka itu. Makna dia geukieh, kan? Ya, maka geusipat oleh mereka itu malaikat, fawajaduhu adna ilal ardil lati arada. Maka memperdapat oleh mereka itu akannya si rajul akan lebih dekat kepada bumi allati yang dimaksud ia. Faqabadathu malaikatur rahmah, maka mengambil akan dia si rajul oleh malaikat rahmat. Sipat treuk, hasil jih leubeh toe siangén keu bumoe ureuëng abét jih. Ijih dari rumoh, dari nanggroe ureuëng além bunoe, ineuk beurangkat keu nanggroe ureuëng ibadat. Hasil daripada sipat, toe keudeh siangén. Nya. Ka keuh geucok treuk lé malaikat rahmat. Nyan kalon. Nya, kon toe keu lôn geukheun, keu hak lôn. Nya, sabab bunoe kana hakim. Hakimnya malaikat cit. Ya, meunyoe toe keu bumoe ineuk jak tobat, nyan keunan jih. Meunyoe toe mantong keunoe, ka keuh keunoe jih. Ya, meunyoe toe keu bumoe beurangkat, nyan berarti keu malaikat adeueb. Meunyoe toe keu bumoe nyang tuju, ka keuh keu malaikat rahmat. Paih geusipat toe keudeh bacut. Ka keuh geucok lé malaikat rahmat. Ya, nyan hadis sahih, ya. Ya, sahih Bukhari, sahih Muslim dah. Kiban? Yang namanya malaikat itu jamaah. Malaikat. Iyalah. Malaikat. Ai? Malaikat. Mafailat. Malaikat mafailat. Mafaila. Nyan sidroe malakun. Malaikatur rahmah nyang ramé geuh, kan sidroe. Man tadeungoe peuraton, sang geutanyoe sidroe. Ya, malaikat rahmat, malaikat adeueb. Hai, nan mantong malaikah. Nyan kan mafaila ka geupakèk that-that nè. Hah? Ramé geuh. Nyang geujeuet bunoe peue kheun? Faja'alu. Maka geujadi oleh mereka itu. Kon faja'ala. Kon maka geujadi oleh keduanya. Meunyoe nyang sidroe, malak. Malakun. Fa'atahum malakun fi surati adamiyyin. Maka datanglah seorang malaikat dalam bentuk manusia. Ha? Nyan bahasa geutanyoe. Teutakheun malakun, malak Jibril. Peue malak? Ha, ureueng gampông kan? Peue malak Jibril? Tanyoe tadeungoe malaikat gob. Nyan peue ka teungku barô lom. Até dalam bahasa malakut geukheun. Lam bahasa ureuëng beutôi. Hai meuteuk dalam kitab. Kan malak tu ke? Meuteuk malaikat Jibril. Maksud daripada kitab malaikat Jibril ngon bahasa geutanyoe. Kan malaku sit geukheun. Nyoe. Ya. Fa'atahu Jibril meuteuk atau fa'atahu malaku Jibril meuteuk. Ya. Hana malaikatu Jibril hana geukheun. Tanyoe malaikat jiwoe geutanyoe keu aulia. Nyan geuhnyan aulia. Ma aulia kan jama? Geutanyoe keu sidroe ureuëng ka takheun aulia hana takheun. Nyan wali geuhnyan hana takheun. Ya. Ngon aulia geutanyoe ngon jama. Ya. Nyan geuhnyan pih. Jadi meunyoe lam bahasa geutanyoe, hana beda. Malaikat nyan digunakan untuk satu orang ngon ramé-ramé. Paléng-paléng nyoe para malaikat. Ya, lheueh malaikat para lom. Nyan malaikat dalam bahasa geutanyoe kon jama. Ya, malaikat nyang di-Indonesiakan nyan kon jama. Kon kalimat jama, ya. Ka di-Indonesiakan atau ka di-Acehkan. Nyang keu ramé. Malik Maut. Gobnyan sidroe nyang trép nyawa. Mungkin aneuk buah teuh ramé di laén-laén lom. Malakul Maut. Na keu malaikatul maut. Nah. Malakul kan? Ha? Bunoe pat. Malakul geukheun kan? Ha. Malakul geukheun, malakul maut. Hana malaikatul maut. Nyan malaikatul rahmah, nyan ramé keu. Malaikatul azab ramé. Kiban? Bagian mé-mé adeueb nyan. Bagian mé-mé adeueb, bagian cok-cok ureuëng keuneuk adeueb. Ya. Adeueb, adeueb dari, dan adeueb Allah cit. Nyan geuhnyan hana tugaih geuhnyan jak sayang keu ureuëng hana. Ya. Tugaih geuhnyan hambo. Ya. Meunyoe lam riwayat Muslim, wa fi riwayatin li Muslimin, fakana ilal qaryati salihati aqrabu minha bisyibrin. Maka ada ia si rajul, aqraba, maka ada ia si rajul kepada qaryah salihah, kepada kampung yang saleh, itu lebih dekat daripadanya qaryah yang sayyi'ah dengan satu jengkal. Ya. Jadi bunoe kan watée fanasafat tariq bunoe. Idza nasafat tariqu atahu malakul maut. Watée ka trok bak seuperdua jalan, ka trok Malik Maut. Ya. Bak riwayat Muslim tok, nyan lagée riwayat saat nyoe nyang ka lheueh tabaca, nyan ittifaq Bukhari Muslim. Nya, lafai Muslim nyang sepakat Bukhari dan Muslim nyang lagée nyang ka lheueh tabaca likot. Wa fi riwayatin li Muslimin, bak riwayat Muslim tok, fakana ilal qaryatis salihati aqraba minha bisyibrin. Nyang meunan ibarat jih. Leubeh dekat kepada kampung saleh satu jengkal. Teusipat nyan sijengkai toe keudeh. Ya. Faja'ala min ahliha, maka faju'ila min ahliha, maka dijadikan akan dianya si rajul daripada ahlinya qaryah yang salehah, Karena toe keudeh sijengkal, maka jih adalah bahagian daripada ureuëng nyang saleh. Wa fi riwayatin, ya, dan pada satu riwayat, fa auhallahu ta'ala ila hadhihi an tuba'idi, wa ila hadhihi an tuqarribi. Ya, maka neuwahyu oleh Allah Taala, baru nyang laén, maka neuwahyu oleh Allah Taala kepada ini bumi, an tuba'idi, bahwa menjauhlah kamu. Wa ila hadhihi, dan kepada bumi ini, an tuqarribi, bahwa dekatilah kamu. Ya, neukheun bak saboh riwayat, neuwahyu lé Allah Taala keu bumoe jih. Keu bumoe nyang peue kheun bumoe blah déh Qaryah Salihah. Ya. Ya. Geukheun bak bumoe nyoe, ka peujiôh droe keuh kah. Kheun bak bumoe jih, ka peutoe droe keuh, yue gohlom sipat. Yue gohlom sipat bunoe kana. Ya. Nyoe bak bahasa bunoe kan teutap iza nasafa tariq. Meunyoe nasafa kan nisfu, paih bak teungoh, titik teungoh. Ya, meunyoe lagée riwayat phon bunoe jih, berarti nasafa nyan tidak pasti, lebih kurang sekitar seuperdua jalan lah antara rumoh ureuëng além dengan gampông ureuëng ibadat. Meunyoe lagée nyoe pun pasti, nyang berarti nasafa bunoe pasti bak titik teungoh. Geucok nyawöng jih lé malaikat maut bak titik teungoh antara teumpat jih mulai beurangkat deungon teumpat tujuan jih. Sehingga neuwahyu lé Allah Taala keu bumoe jih. Bak bumoe gampông saleh, peutoe droe keuh kah keunoe. Bak bumoe nyoe gampông ureuëng além nyan, peujiôh droe keuh kah keudeh. Ya. Mangat jih, mangat toe jih keu gampông salihah. Nyang keubeh buet bak titik teungoh jih. Ya. Peugah lé Allah Taala bak bumoe salihah nyan. Ka peutoe droe keunoe, peutoe, peutoe keunoe. Ineuk sipat nyoe, peutoe. Ha. Peugah bak bumoe nyoe, peujiôh droe keuh kah. Ha, geudam geusipat. Ka toe keu gampông jih. Yue gohlom neuwahyu lé Allah Taala berdasarkan riwayat nyoe paih bak titik teungoh. Han putôh dawa. Nah. Nyan dubnan peue gaséh sayang Allah keu ureuëng nyang beutaubat. Ineuk jak taubat, geulai peubuet keubaikan, Allah ikut memberi andil geuh. Putra, geupeutoe bumoe. Nah. Nyan lheueh nyan, wa qala qisu, dan berkata ia, hakim bunoe, qisu, sipat olehmu, ma bainahuma, fawajaduhu ila hadhihi aqrab bi shibrin, fa ghufira lahu. Ya. Nyan bak riwayat nyan. Lheueh neupeuyue peutu'ét bumoe, saboh neuyue peutoe, saboh neuyue peujiôh. Ya, geukheun teuk lé malaikat bunoe nyang menyerupai manusia. Qisu. Ya, ukur olehmu. Ma bainahuma, barang di antara keduanya. Maka geupeudapat oleh mereka itu akannya barang kepada, akannya rajul kepada ini negeri salihah. Itu yang lebih dekat dengan 1 jengkal, fa ghufira lahu, maka diampunkan baginya rajul. Fabihadzal hadisi yu'rafu annahu la khalasa illa birujhani mizanil hasanati walau bimisqali dzarratin. Fala budda littaibi min taksiril hasanati. Maka dengan ini hadis dimaklumkan, sesungguhnya hal wa sya'an tidak ada jalan lepas, melainkan dengan berat timbangan segala kebaikan. Walau berat itu dengan semiskal zarrah. Ya, dari hadis nyoe bisa tasimpulkan lé geutanyoe, ya, bahwa hana jalan lepas geutanyoe daripada azab, melainkan dengan cara beratnya timbangan kebaikan. Walau berat timbangan kebaikan itu hanya sebesar biji sawi. Hanya seberat biji sawi lebih kebaikan, dengan itulah selamat. Ya. Nyan phom lah hadis nyan. Nyan inoe sijengkai tagai. Sijeungkai leubeh toe jih keu gampông jak ibadat. Maka tidak boleh tidak bagi orang yang bertaubat daripada memperbanyak segala kebaikan. Beuleu kebaikan. Nah, beuleu kebaikan dan kebaikan nyan beuleu le. Beuleu kebaikan dan kebaikan nyan beuleu le. Nah. Kan taksirul hasanat itu kan? Dengan daripada memperbanyak segala kebaikan. Kebaikan nyan beuleu tapeubuet dan kebaikan nyan beuleu le. Nyoe kebaikan, peubuet beuleu. Kebaikan beuleu le, bék nyoe mantong. Beuna kebaikan nyoe, kebaikan nyoe, kebaikan nyoe, kebaikan nyoe. Saboh-saboh kebaikan beuleu le. Nyan teupeue makna keunan tu. Dan pun salah mangkon jeuet meunan. Taksirul hasanat, peuleu segala kebaikan. Artinya, mata kebaikan itu banyak. Per mata juga harus banyak. Saboh-saboh kebaikan nyan peubuet beuleu le. Nyan kebaikan nyan bék nyan tok, beuna lé laén lom. Ya, beuleu macam. Kebaikan beuleu le dan kebaikan nyan beuleu macam.